yan eh. Puro bata tayo. Set. Kailangan ni Kentoy. Kiss mo si Kuya Kentoy, anak. Anak, kiss mo si Kuya Kentoy. Kiss mo si Kuya Kentoy. Kiss mo si ading mo. Kentoy. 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 Kiss mo si ading mo. Kiss mo si ading mo, Kentoy. Very good. O si ading mo si Kayla. Ading Kayla. Very good. Ay, Sandara, what's your papa's name? Papa. Papa? Papalito. No, Papalito. Papalito. No. Papalito. Papalito. Ayan o. Hala ka. Sige. Hala. Hala. What's your mama's name? Sing ka na lang para marinig nila. Mag-sing ka na lang, Jesus loves me. Ay! Kentoy, wag mo siyang kikeri. No, Ken. Genesis 1:1 na lang. Genesis. Very good. Jesus loves me. Jesus loves me. Loves me. Sino daw yung nasa picture?